25 años de experiencia en relaciones públicas, Toni Torres es una mujer líder, estratega, conferencista, reconocida conductora y publirelacionista. La revista latinoamericana Merca 2.0 la ha nombrado una de las 27 mujeres líderes en mercadotecnia a nivel nacional. Considerada como una de las mujeres más influyentes en el medio de la comunicación y relaciones públicas, pues fue impulsora de la profesionalización de las relaciones públicas en la industria del entretenimiento mexicano. Six Flags México, America Online y Fox Latin America Channels son algunas marcas con las que ha colaborado, posicionándolas en Latinoamérica como las empresas número 1 en su ramo. Ha manejado las relaciones públicas de personalidades como Alejandro Fernández, Chayanne, Luis Miguel y David Copperfield, y fue participante en la logística de las visitas del Papa Juan Pablo II y Rigoberta Menchú. Toni Torres crea y conduce el programa de TV 100% Actitud, la llave para la vida, transmitido semanalmente con creciente éxito, con más de 200 programas transmitidos en vivo, donde los invitados y sus experiencias de vida son los principales agentes de cambio. Maestra de ceremonias en importantes eventos, tanto en Tijuana como en Ciudad de México. Más de 10,000 personas han asistido a sus conferencias 100% Actitud, la llave para la vida y Relaciones Públicas, tu herramienta más poderosa, pues su impulso personal o transmitir conocimiento la ha dirigido a ser una reconocida conferencista. Impartiendo sus talleres en distintas universidades e instituciones educativas, donde comparte sus experiencias en el área profesional e invita a los asistentes a experimentar un renovador cambio de actitud. Mujer con un gran compromiso social que apoya a los futuros profesionistas. Actualmente colabora con los niños y adultos especiales a través del deporte y distintas actividades. Toni Torres nos invita a ser parte de su proyecto de cambio, mujer líder cuyo carácter y perseverancia han determinado el grado de su éxito profesional.